Bu ka pode faze kel-li, bu ka pode faze kel-la, pamodi sinon es. Boa tardi, mo nu sta família? Tudu dretu? Kuzas mo ki sta ta bai? Un minutinhu, favor. Un minutinhu, favor. Spera ma tudu algen sta ten un sesta filis i abensuadu. Prinsipalmenti nhos ki é du ben, pesoas du ben, pesoas ki ka ten inveja, ki ka ta inveja se prósimus, pesoas ki ka ta ki ka ta sta na ta komete maldadi i pesoas du ben. Pesoas ki ta ki ta pensa na kuida di ses vida, ses família, ki si ses prósimu sta ku prubléma es ta oferese apoiu envês di maltrata kada bês más. Pesoas ki ta labanta pesoas kalúnia, pesoas ki ta julga, pesoas ki ka konxe-u ki ta tenta rabaxa-u bu vida i bu sta ntende? Kes la estamos a deixar. I mi pur akazu N ta agradese Deus más un bês. Pa da-m korajen, pa da-m korajen, ki é pa N sta konstantimenti ta derota kes tipus di pesoas la. Tudu ki ben na mi, tudu, tudu, ma mesmu tudu kauverdianu, tudu kauverdianu ki entra en konflitu ku mi, pa mi N ka ta provoka gentis, mi N ka ta inisia provokason. Ten un kuza ki N ka ta faze, nunka na nha vida N ta inisia provokason ô falta di rispeitu a ningen. Ami N ta juga sénpri na diféza. Sinplismenti N ta irita-s ses spiritu, pamodi N ten un spiritu fórti, N ten un karáter fórti, N ten un korajen pa N ta fala verdadi, pa N ta ispresa, N ten un liberdadi di ispreson mésmu ki txeu di nhos ka ten. Nton, purtantu, kel-la ta kaba pa irita-s, i ô ki N irita-s, Es ka ta, es ka ta, es ka ta susti, es ka ta, es ka ta aguenta. Nton, purtantu, es ta ben entra pa kel kaminhu di insultu, di ben fla kuzê ki krê i atxa ma N ka ta risponde. La ki es ta panha mau. Pamodi mi ti na óra di risponde, ami é más brabu na risponde. N sabe risponde ku salbaxaria, N sabe risponde ku sabedoria i intilijénsia, N sabe risponde ku idukason. Sinplismenti, é di fórma ki nhos ben. Ki N ten ki ta risponde nhos? Si nhos ben ku pistola, é ku pistola ki N ta risponde. Si nhos ben ku soku, é ku soku ki N ta risponde. Si nhos ben ku granada, é ku granada. Si é ku konbersu, é ku konbersu. É konformi múzika é si ki é badju, gentis. Dja N fla nhos monti bes, ma nu ka pode sa ta badja morna na funaná, nen funaná na morna. E. Diálugu ô dibati nhos ka krê, pamodi ka ta favorese nhos, ka ta favorese nhos, pamodi nhos sabe, i prinsipalmenti na kuzas ki N ta fala, i kalker dibati kóntra mi é perdidu otomatikamenti, pamodi dja N da nhos izénplu más di mil bês. N ten vídius li ki N ta, ki N ta, ki N ta konprova nhos ma visi-primeru-ministru promete 11 Boeing ô más. Ô ki nu ben fala na transporti, ma prometedu más 5 barku. Na, na, na kel negósiu di kel enpreza fantasma di Cabo Verde Interilhas ki ta uzadu pa disvia dinheru di povu di Cabo Verde, undi sta kel, kel kazu na tribunal di, di, di 31 milhon di euro, pur izénplu, ô ki N toka nhos la. Kes la é fatus. Nton, purtantu, otomatikamenti nhos argumentu ta torna inválidu. E kabuverdianu, maioria di kabuverdianu e, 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 kuzê, anos é un povu orgulhozu. Mas, si bu krê rispeta bu orgulhu, ô bu ka krê pa bu orgulhu ser firidu, bu sta ntende? Dibati ku verdadi, nton ka bu ben ku mintira, ka bu difende mintira. Pamodi ô ki bu difende, ô ki bu difende verdadi ku mintira, otomatikamenti ku mi bu ta fika fora di dibati. N ka nporta kuzê ki bu, N ka nporta kuzê ki bu formason universitáriu, N ka nporta ki statutu ki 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 bu ten, N ka nporta kuzê ki é bu inpurtánsia, bu intelijénsia ô bu nível di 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 statutu déntu di Kabu Verdi, mas sinplismenti, otomatikamenti ô ki bu ta argumenta kóntra fatus, abo bu dirota bu própi kabésa. Nton, purtantu, ka nhos xatia ku mi. Nhos xatia ku nhos kabesa, pamodi ki ta dibati kontra kontra i verdadi é propi nhos. Bu sta ntende? I mi, é klaru, dja nhos sai mas un bes, mi tanbe é mas un gaju ki é orgulhozu di nha kabesa. Ami é un gaju ki ka gosta di di kuzas di mintira. Bu sta ntende? Kel ki é verdadi, N ta seita ma é verdadi, kel ki é mintira, N ta N ta seita ma é mintira. Dja N fla nhos ki imajina o ki N fala di transporti ki N fla-u i di Kabu Verdi Interilhas. Ku problemas ki país ten, abo bu sta argumenta ku mi, 5 barku ki nunka ka txiga, 11 buinki ki 11 buinki ki ti oji nu ka odja. Bu sta ntende? 40 mil postu di trabadju ki ti oji nu ka odja. Ospital sentral ti ki ti oji nu ka odja. Dizenvolvimentu, prujetus pa ilhas, disanalizason di agua di Brava i kria kondisons di trabadju, isu más akilu ki ti oji nu ka odja. Inda é nhos ki ta atxa ma nhos debe xatia ô ma nhos ten argumentu ku mi? Nau, klaru ki nhos ka ten argumentu ku mi. Nhos ten argumentu ku analfabetu, ku algen ki é mal informadu, ku algen ki ka ta ntende. Mas ku mi, nau. Nton, purtantu, é la ki nhos ta entra na kaminhu eradu ku mi. Nhos ta bai pa kel otu ladu tanbê ki mi é bon na el. Ki é salbaxaria. Ami tanbê mi é salbaxi, gentis. Agora, N ka ta uza-l pa N rispeta nha mai, pa N rispeta nha família, pa N rispeta amigus, pa N rispeta sosiedadi en si, pa N da izénplu pa nhas fidjus, pamodi izénplu ki N ten pa da é pa nhas fidjus. Atenson! Agora, N gosta di rispeta algen, pamodi mi N gosta di ser rispetadu. Má nhos ki ta ben pa kel kaminhu la ku mi, nhos úniku txansi ki nhos ten ku mi é derota, sertísimu. Ka ten otu txansi, é derota, sertísimu. Pamodi ami é salbaxi di naturéza. Agora, N ten un intilijénsia ki o ki N kre pô-l na prátika, N ta pô-l kuandu é nisisáriu. Ku salbaxis moda nhos, nu ta kontra na kel kaminhu di salbaxaria, nu ta kontra la. I tanbê, N ten mumentu ki di diálugu, ki di bon diálugu, ki sima, si nu kre fala di kuzê ki nu sa ta fala, pa nu dialoga, pa nu ko-existi. Pa nu ser amigu, pa nu rispeta kunpanheru, pa nu rispeta ideolojia di kunpanheru, kila tanbe N ten. I N sabe ma nhos ka ten duvida di kila. Nton, purtantu, e si, gentis, ku mi e si, e pon pon, keju keju. Ami é ka kes ki nhos ta manda boka. Dja N fla nhos, ami N ta ivita, ami N sabe ivita. Ate ki N ta ivita txeu. N ta ivita rei di txeu. Pos si N ka ta ivitaba, dja N ka iba na prubléma. Ô N sta mortu, ô N sta na kadia, ô N sta na kama, ô N staba dodu. Pamodi ami é di kes kabuverdianu más pirsigidu, ami é alvu di pirsigison pa nhos, pamodi verdadi ki N ta fala, kuzas ki N ta fala ki ka ta kai dentu di nhos i di nhos gostu, ki é ka di nhos gostu, pamodi nhos ka ta kre obi. Bu sta ntende? Xavier Varela Xavi, un grandi abrasu. Dja bu sabe kuzas é modi. Nah, mi ka sta na gera no, ma mi ta briga mano. Abo, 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 abo bu konxen. Mi ba bu casa, dja xinta ku bu pai, ku bus irmons, irmã, na mesa, dja N kume, dja nu fala. Bu sta ntende? Ami N ta txiga Portugal, bu é primeru algen ki ta panha-m. Bu sta ntende? Bo bu konxen. Ami ken ki ka konxen ma mi é un gaju edukadu? Ago, txeu algen ka konxe nha ladu di salbaxaria. Es ta, es ta konfundi nha, nha idukason, nha, nha jentileza, nha, nha, nha umildadi ku frakeza. Es ta ben tenta tra pruveita la ki es ta panha mau. Pamodi? Pa, pa bu rispetadu. E posta na, na, na redi sosial ta koba, ta fla kel-li, ta fla kel-la pa bu rispetadu. Bu ta ka ser un gaju dja ki ta ki ta ki ta kre bai na un otu kaminhu di aborda kuzas, mundu ta da ta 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 da bu riba, bu sa ta ta kre ta kre asasina bu karáter, ta inventa kuzas ta fla so ki mi ku mi manu djan djan na manu nhos tudu nhos konxen i i ku mi ka ta pasa mi ta aji senpri na difeza mi dispos ki N insultadu e ki pesoas ta ben sima N fla nhos ta insultau es ta atxa no ma bu debe fika boka kaladu i aseita ses insultu. Bu sta ntende? Sinplismenti kela ku mi, gentis, kela, kela ku mi ka ta pasa. Nton nhos pode fla kuzê ki nhos krê, pamodi mi tanbê di salbaxi, N ten txeu kuza na mi di salbaxaria. Ô ki N krê ativa-l, ki N ativa-l, i nu ta kontra dos salbaxi, kel ki ta da, ta da. Bu sta ntende? N ka nporta si é pa ba baxu txon, si é pa xinta na kama paralizadu, si é pa móre, mi kela N ka nporta. Bu sta ntende? Mi ma N entra na salbaxaria ku algen ki entra na salbaxaria ku mi, N ka nporta kuzê ki da. Mi, ami é si, mi nhas kuzas é si. Bu sta ntende? Pamodi ki ma ki txeu algen ki ta ben ta kumenta dentu di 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 ta kumenta dentu di idukason, ta kumenta dentu di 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 dentu di kuzê ki argumentu é. Nu ta argumenta normal. Nu ka ta insulta kunpanheru, el ta fla di sel, ami N ta fla di meu. Nu ta kontinua ta dibati. Mas, pa nhos ki kre ben di un forma di tenta sensura i di un forma di tenta amiasa, di sa ta tenta i kala algen boka pamodi so nhos ki debe fla, so nhos militantis dijital ki nhos kria di bazi ki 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 é evidenti, ki é evidenti pamodi tudu kabuverdianu oji sta na redi sosial, nhos ta odja, pur izenplu, kantu kartas di mi ki nhos ta kria pur dia, kantu boka ki nhos ta manda-m. Di drogadu ki nhos ta txoma-m, di bandidu, di, di, di bendedor di droga, di panuleru, di, di kaloteru, di, di, di kel-li, di kel-la, di sa ta djobe di taxu, di, di monti kuza. Bu sta ntende? Nhos ta manxe, nhos ta ataka-m. Má mésmu asin, nhos ka ta tenta responde, nhos ka ta tenta ta kuza na géra. Agora, alguns di nhos, nhos sa ta, nhos sa ta pasa limiti. Nhos sa ta pasa limiti, nhos ta bai pa kaminhu ki di serteza, ki di serteza, si N kai na kel kaminhu ku nhos, é feiu, é mesmu feiu. É ka amiasa, é ka géra, é ka nada. Pamodi ami N ten stória di isu, ami dja N faze-l, pa N torna faze-l. É kiston di nhos panha-m di mau umor. Anhos go, nhos ta sta li ta ladra, ta manda munti boka, nhos sa ta pensa ma nhos sa ta fala ku algen ki nhos ta konsigi mete medu, ki nhos ta konsigi intimida. Ami no, mi é ka kel algen, mi N ta prifiri móre, mi dja N fla nhos ma mi N ta prifiri móre di ki kóre di ómi móda mi. Mesmu, N ta prifiri pa Deus mata-m dia ki N kóre di ómi móda mi, pa Deus mata-m. Agora, sima N fla nhos, nha idukason, nha intilijénsia ta da-m pa N ivita, pamodi txeu óra ka bali péna, mésmu ka bali péna. N ta pensa na nhas fidjus, N ta pensa na mi, mi N gosta di vida, mi é un gaju vivedu, mi N gosta di vive vida. É ka, é ka, é ka novidadi, N ta ivita, mas é ka medu nau. Nton, purtantu, nhos djobe otu kaminhu, otu kaminhu, pamodi kel-la ku mi mésmu ka ta funsiona, nen ka so mi. Sa ntende? Dja N odja li, pur izénplu, nhos ten stadu ta ataka Nito di Tareza. N odja ti un tal i, xa N djobe se nómi li, xa N djobe se nómi. N odja un tal i kel ómi li ki ta sta sénpri ku Ulisses na Purtugal, xa N djobe se nómi, nhos spera. Imajina, kel é un ómi ki é un di kes reprizentanti di MPD na Purtugal. José António Martins Tavares, ki é se nómi. É un ómi ki ta da pa katidrátiku, kel sinhor li. Kel é se pájina. Undi se pájina? Spera. José António Martins Tavares. Ta da pa katidrátiku, el foi trabadja na dipartamentu di, di finansas ou algu di si na Kabu Verdi. É un ómi ki sta li na Facebook, por exemplo, ta insulta tudu algen, ma dipôs N ta odja-l sénpri na, N ta odja-l sénpri na, na seiu di, na seiu pulítiku di MPD, ku Ulisses, ku Olavo, ku, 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 ku karavana ki ta faze digreson pa Purtugal, pa stranjeru. E é un ómi ki, prontu, ki MPD ta rispeta, ma nhos fala ku kel ómi li. Ómi li nhos meste da-l konsedju. Kel ómi li, José António Martins Tavares. Por exemplo, el é un ómi ki mi yuka nunka N bai na se pájina pa N kumenta. É un sinhor ki ta parse ma el sta dja na ses kaza 60 i o, o, o más. I é un sinhor ki ben konstantimenti na redi sosial ta, ta insulta-m, ta tenta dispreza-m. I Daniel Fonseca até dja kustuma mete na nos konbersu, pamodi el ta iziji pa N fala purtugês. N fla, Nau, nha é konpleksadu. Nha sta ben iziji un kaverdianu pa fala purtugês? Enbóra ami N ta fala purtugês, N pode ka fala purtugês sima txeu di nhos ô sima el ki ta rizidi na Purtugal. Mas mi N sabe fala purtugês, mi N ba skóla, ami N studa. Agóra, ami N ka ten ki fala purtugês pa N agrada kel sinhor li ô ningen. Pamodi ami N konxe diputadus déntu parlamentu ki ka sabe fala purtugês. Isa Costa é un izénplu. Algun dia nhos odja Isa Costa ta faze algun intervenson na na parlamentu na purtugês? Tantu diputadus di mesmu pesoas ku kargu grandi dentu di di guvernu ki purtugês é fraku. N fla, nau sinhora, nho kel-la é konpleksu di inferioridadi, nho sta ta da pa Camões. I non so, e kaba di ataka Nito di Tareza tanbe, e bai na pájina di Nito di Tareza, ki e kaba pa ataka Sa ntende? Nito é un profesor, Nito, Nito é un profesor, é un edukador, é un kaverdianu ki forma na Kuba, na idukason fízika i fizioterapia. Nito, N almusa ku Nito na se kaza, el ten se mudjer, el ten dos fidju, Deus abensua, el ten un par di jémiu, el ten ti se mai, ki el é dor nel, ki el é ta sustenta, ki é más di munti di nhos ki ka ta sustenta nhos mai. ki nen ka ta trata ku nhos mai, ki nen ka ta djobe nhos mai, ki ta dispreza nhos mai. Nito ta Nito ta djuda se mai. Bu sta ntende? I i Nito é un umorista ku susésu. Nito é kabuverdianus ki ta é kabuverdianu ku más publisidadi, commercial, sima nu ta fla na Merka, dentu di Kabu Verdi, undi enprezas ta paga-l pa e uza se imajen, se umor pa promove ses produtu. Nito é un kabuverdianu di karáter, di kualidadi. Nito é un selebridadi. Ker dizer, anhos nhos pode kria militantis dijital, nhos poi na redi sosial ta insulta pesoas, nhos pode fala tudu kuza ki nhos kre, di tudu forma ki nhos kre. Nhos insulta algen, nhos spekula, nhos fla kel-li, nhos fla kel-la. Óra ki faladu, inda é nhos ki ten ki ta graba, é nhos ki ten ki ta xinti ofendidu. No gentis, kuza é ka si ki ta funsiona. I ten kuzas ki nhos ta uza txeu ki mesmu é uma vergonha. É fala di algen sen nhos konxe algen, prinsipalmenti kel ómi ki N mostra nho li. El é un di kes ómi, el ta ben argumenta, kel José António Martins li Tavares, el é un ómi ki ta ben fala ku algen sô ku insultu. Mi N ka sabe kuzê ki kel ómi li sta ta pensa ma el é. Má insultu, un arogánsia total na tudu sentidu. Bu sta ntende? I el nen ka konxe Nito. Dipôs ami N ta odja kuzas, pur izénplu, ki el sta ta fala, ma el sta ta konta mintira. Gentis, kel-li, kel-li, kel-li é un vídiu ki N fazeba mi ku Nito kantu Francisco Carvalho anúnsia se kandidatura. Ok? Nhos odja, kel-li é un vídiu antigu. Nhos odja kuzê ki Nito fla na kel vídiu li. Pamodi, dispôs ki Nito fala verdadi, Nito é un, é un kabuverdianu ku audiênsia. É un kabuverdianu popular, un di kes más popular na redi sosial. Pamodi se arti, pamodi kuzê ki el ta faze. Sima dja N fla nhos, é kabuverdianu ku más publisidadi. Más ki Djodje Marta, más ki Nelson Freitas, i más ki Yannick Stopira di seleson di Kabu Verdi, i más ki nhos Fepo. Ô nhos krê, nhos ka krê. El ta faze publisidadi di dila di karu, el ta faze publisidadi di arôs, el ta faze publisidadi di pa artistas ki tene ki sta lansa múzika novu, el ta faze publisidadi pa diferenti produtus. Bu sta ntende? Dipôs el é un umorista ku susésu. Dja ba Fransa, dja ba Purtugal, dja ben Merka, dja ba Olanda, tudu ta faze se komédia, ta ganha dinheru na se komédia. Dipôs el é un idukador, é formadu, é prufesor. É un, e é un prufesor ben avaliadu pa se, pa, pa skola, instituison undi e ta da aula. Ok? Sin, é di Santa Catarina, ka bali nada, un grandi aroganti padás di mélia. Obrigadu. Nton dja bu sabe kenha ki N sta, abo nho é ma bu konxe-l. Nho é ma bu konxe-l. E sta, e sta armadu en xefi skuadra. Nton kuzê ki ta kontise? E, Nito, sima tudu kabuverdianu, e ten direitu, ok? A skodje un ladu pa e suporta. Nito ka koba ningen. Nito kuza ke fala e kuza ki tudu diputadu di nason fala, ma kel monumentu me mal feitu i na mau mumentu undi bu ten un pais ta pasa pa krizis drastika na tudu setor, transporti, susial, pesoas moradu na rotxa, kaza para todos ki meste riabilita pa da familias. Infraestruturas ki meste midjora, kuza ki da na Son Visenti, ki ti inda nhos ka trabadja en kondisons, ki ben fika na mo di imigrantis pa apoia, pa djuda, pa djuda i Mindelo i kes ilhas i sidadis afetadus i ilhas rikupera, ki nhos ka faze ninhun trabadju, ki nhos tene dinheru ta gasta na kanpanha na kel mumentu li, dinheru ki é pa nhos trabadja. O ki faladu kes verdadi li sinplismenti ka ta kai sabi, nhos ta graba, nhos ta rizorta a insultu. I inda dipôs nhos go, nhos fika ta da ku pédra, ta sukundi mô. Ami la, mi dja nhos txoma-m di tudu nómi. Mi dja nhos fla ma mi nhos ka pode ku mi, pamodi nha karáter nhos ka ta suja-l. Nen di mitu N ka ta dexa nhos suja-l. Nen di ningen ki N konxe N ka ta dexa. Pamodi ami mi sô, ami mi sô dja N pode ku nhos. I N ka ten dúvida disu, nau. Na dibati frontal en pesoa, undi ki for. Ami mi só dja N pode ku nhos i nhos sabe kel-la. Pur isu ki nhos ka ta mexe ku mi. Nhos kema mi, má nhos ka ta mexe ku mi. É sô na redi sosial ki nhos ta bla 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 bla. Mi nhos ka ta nhos ben mexe ku mi. Nhos mexe ku mi. Nhos ka ta brinka-l. I mi kómu dja N sabe ma é bla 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 bla, N ta toma kel atenson, N ta toma kel kuidadu. Mas, na otu sentidu, kridita ma N ta leba nhos atakis kómu komédia. Mi N ta nhos kómu komédia, nhos é kumediantis. Pamodi na mumentu ki N leba kes amiasa li a sériu, ami é kapás di faze mutu más di kel ki nhos ta pretende faze ku mi. Kel-la sta óbviu, kel-la sta klaru. Ami N ten próva disu, gentis. Anhos nhos ka ten. Dja N fla nhos ma ten un ditadu na merkanu ki ta fla, Don't play gangsta if you not gangsta. Don't fucking play it. Pamodi é si ki algen ta móre, é si ki algen ta matadu, é si ki algen ta perde munti kuza. Kel-li é ka amiasa nau, kel-li é konsedju ki N sa ta da nhos. Ami ka nhos brinka-l ku mi. Agora, voltandu a Nito di Tareza, tudu kes kualidadis li ki el ten, ki dja N fla nhos, undi Nito, undi Nito kaba pa suporta Francisco Carvalho. Nhos tudu nhos ataka-l. Quer dizer, aí nhos pode suporta Ulisses, nhos pode suporta o Cid, nhos pode suporta Trump, nhos pode suporta tudu kuza ki nhos kre na mundu, desgovernason, tudu kuza. Nito ta ben, ta ka suporta Francisco, nhos kre asasina-l, se karáter, ti se mai nhos sa ta amiasa, kel-li é uma vergonha. Ami ki N da-l nha proteson, ha? Atenson, ken ki mexe ku el, mexe ku mi tanbe. Pamodi oji en dia si ken ki mexe ku Nito di Teresa, mexe ku Yuka Barros. É un diklarason a géra a Yuka Barros. Kalker kabuverdianu ki mexe ku mai di Nito, ki mexe ku família di Nito di Teresa, otomatikamenti é un amiasa a Yuka Barros, N sta metedu na géra. Nhos odja desdi ki tenpu ki Nito sa ta suporta Francisco Carvalho. Pamodi nhos é géra ki nhos kre, nhos ka kre otu kuza. Anhos é géra ki nhos krê. Dja-m pega-bu, dja-m pega-bu Nha kasa ten kanpanhia Pa bu ka toka Grita, Nau, grita kuzê? Ami é selebridadi Ami é inpurtanti na sosiedadi Grita, grita pa bu ser na Nau, toka na kabe Sô mintira É bai tra fotu I onti tanbe bu staba la ta kumeba Manu, onti bu staba la mi ta kumeba ku rapaz di tasa Sim, dja N pega So mintira N ben go, mi N atxal go li na Francisco Papá di bola Pamodi anos é Francisco Papá di bola Anos é Francisco Love you nha irmon, love you Não sei qual é, nu sta li São bom pa caminho, ne ka fla nhos mas nhos aguarda Ku calma São kuza fixe ta ben kuza brabo You don't say it. Julho 20, di Teresa Again. Di Teresa na casa. Nhos odja, nhos odja, un ser umanu alegri, un ser umanu umorista, un ser umanu xefi familia, un ser umanu formadu, ki ba Kuba ki forma, un ser umanu ku kontratu ku ekipas di futebol pa ta rekupera atletas. Atenson ha! Un ser umanu prufisor di liseu. Un ser umanu sima e fla selebridadi. Ô nhos kre ô nhos ka kre. Si kre selebridadi koitadu, ma é selebridadi. Un ser umanu idukadu. Un ser umanu ku mas publisidadi dentu di Kabu Verdi interu. Kabuverdianu ku mas publisidadi. Un ser umanu ki tudu algen gosta del ta rispeta. Ker dizer, si sta algu eradu ku país, e ka pode fala pamodi nhos ta amiasa-l, pamodi nhos ta atxa ma nhos debe toma otu midida ku el. Gentis, dja N fla nhos, kalker, kalker ataki, pamodi ami é di pas, ami ken ki konxe-m sabe ma mi é di kes algen ki más gosta di pas na mundu. ki gosta di rispeta. É pur isu ki mi N ta fla tudu óra, mi é un gaju amadu, undi ki N bai nha pórta é abertu, pamodi nha idukason, pamodi nha kurason, nha manera di ser. Mas ten kuzas ki nunka N ka ta aseita, é abuzu. Ami, nunka N entra na géra pamodi mi, pamodi mi nunka ningen abuza di mi. Tudu nhas amigu sabe kel-la. N entra na géra, pur izénplu, pamodi N staba mi ku Ermelindo Tavares na un lugar, bu ben bu tenta abuza del, N fla, nau, N ka ta dexa. N briga. Ami si ki N entra na prubléma. Ami nunka N ka, N ka, pamodi mi nunka N ka buska ningen. Nton, purtantu, na kel sintidu li, kalker amiasa, kalker amiasa, kalker kuzinha ki nhos faze ku el, ta ten ritaliason. Ta ten ritaliason. Kel-li nhos pode skrebe na papel. Ningen ka ta mexe ku el. El ten proteson. Sima dja nhos djunta, nhos sa ta ben pa nhos tenta kaba ku el, ami N ta djunta forsa ku el. N ta difende-l. Kel ki ta da, ta da. So, nton, purtantu, i nhos odja, desdi kel tenpu, kel vídiu li antigu, a, e foi kel dia ki Francisco Carvalho anúnsia e se kanpanha. Sa ntende? Se kandidatura, diskulpa. E. Nton dja nhos odja, é ka di oji. É ka di oji, ka meste inveja. Nhos dexa gaja en pas, el ten direitu a se eskolha. El ten direitu a se eskolha. Kel-li é disparati di nhos i e meste para. Bon, mi dja N apela munti bes, inda te oji, ate dias N odja Ulisses ta apela serenidadi. Ami, ami, ami kuza ki más N ta stranha é o ki N odja Ulisses ta apela serenidadi, nhos ka ta obi ku el. Mas nhos ta suporta tudu otu kuza ki el ta fla. Ma o ki ben na serenidadi ka ten serenidadi. É géra, é un kanpanha di géra, é un kanpanha di insultu, é un kanpanha di é un kanpanha di amiasas ki ka ten nisisidadi. Nos tudu nos é kabuverdianu. Enton, o ki un ladu perde, nton é modi? É pa nu mata kunpanheru o é pa nu djunta pa nu aranka ku kel ki ganha? Ami, pur izénplu, na nha kazu, Ô Francisco, ganha ô perde, ami ta kontinua kabuverdianu, ami ta kontinua ta invisti na nha país, ami ta kontinua ta faze viajen pa nha país, bu sta ntende? N ta parabeniza, bu sta ntende? N ta sigi nha vida en frenti, N ka ta ben, N ka ta ben dizeja pa nada ka da sertu, N ka ta ben dizeja pa disguvernason kontinua, N ka ta ben pega na insultu ku pesoas, nau, nau! N ta foka na kel ki é nportanti. Kel ki nu ten ki ta iziji, pa nu kontinua ta iziji pa tra-nu kel kel 200 kontu di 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 dispaxu di karu, pa kria-nu oportunidadis di investimentu na Kabu Verdi, pa kria, pur izénplu, un banku ki ta ki ta da-nu finansiamentu pa nu invisti na Kabu Verdi, sima sta na prujetu Kabu Verdi para Todos i Francisco Carvalho sa ta prumete. Bu sta ntende? Ami é si ki N ta odja kuzas, gentis. Ami N ka ta odja kuzas di otu forma, nau. Pur isu ki txeu bes N ta fla nhos, ami ben tenta briga ku mi. Ben tenta ben ku kes tipus di insultu li é perda di nhos tenpu. É pur isu ki ti oji nu ka briga. Ya, nu pode, N pode responde nhos na redi sosial, pamodi ten kuzas ki nhos ta fla ki é gravi ki N ten ki ta responde, pa mi N sabe responde. Ya, isu sin. Mas, do restu, gentis, ami N sta li pa un midjor Kabu Verdi, mi N ka sta li pa N briga ku ningen, nau. Dja N fla nhos monti bes, ami i sima nhos ta tenta pasa kel narativa, oi, u ka sta djobe kargu pulítiku. Mi N ka sta djobe ninhun kargu pulítiku. Mi N ka ten nada ver ku pulítiku. Mi N ten kapasidadi, N ten intelijénsia pa N kria di meu. Mi N ka meste nada. Ami N meste oportunidadi. Ami N meste país pa sa ta funsiona. Mi N meste oportunidadi ki ta dadu fransês, ta dadu alimon, ta dadu purtugês. Sima tudu kes enprezas, pur izénplu, ki privatizadu, ki N pode da nhos lista li, sin, sin. Ali, nhos, nhos odja oportunidadis ki dadu stranjeru. Nhos odja. Pur izénplu, kes li oportunidadis ki dadu stranjeru. Ok, nhos odja oportunidadis ki dadu stranjeru. Ok. Na anus di 1990, guvernu di MPD lideradu pa Carlos Veiga implementa un prugrama di privatizason konsideradu pelu Banku Mundial komu un dus más ben estruturadu na Áfrika interu. Nhos ba ta obi. Na Áfrika interu. E komu un dus más ben estruturadu em Áfrika, empresas estratégikas Sima N sa fla na kriolu, na na lingua di povu. Pamodi si N kre N ta lé purtugês pa kel Antóniu odja ma N ta lé purtugês i ma N ta fala purtugês. Ma li N sa ratxa kriolu. Ok? Enpresa sima Eletra. Ken ki é donu di Eletra? Enpresas sima CV Telecom. Ken ki é donu di CV Telecom? Enpresas sima TACV. Kenha ki staba en parseria ku guvernu di Kabu Verdi? na TACV. Inda ki nos ki fika ta sustenta empresa. Es fika ku maior persentajen, ma nos ki fika ta sustenta empresa. Nos ki fika ta, ta, ta injeta dinheru na empresa pa sa ta funciona. Só trosa, gentis. Negócios ka ta faz sentido ki mesmo nu ka ten. Asa. Asa, gentis. Enapor, Infarma e Improfac, ki é empresas di ramédio. foram parsial ô totalmenti privatizadu. Undi, klaru, maioritárius foi purtugês, stranjeru, bu sa ntende? I tanbe alguns kabuverdianus ku kondisons, bu sa ntende, ki tivi ason la. Obrigadu, Jair Castro. Mi N ka meste sabe nada, ma ale-u li ta odja li pa bu prende. Nhu fika li, nhu prende, nhu obi, ok? Pô kel-li é verdadi. Ali nhu ta prende. Nada N ka sabe, ma nhu ta fika li ta prende. I. Nton, purtantu, gentis, kel-li é tipu, alvês, el ta ben di tipu di FMA, FMI i Banku Mundial, ki é inpréstimus ki nu ta fika ta faze na kes inprezas la. Bu sta ntende? Ki tipu e pur tras. Ta ben kunpanhadu ku ku inprezárius. Pamodi gentis, nhos sabe ma na mundu di oji tudu kuza é padrinhajen. Nton, purtantu, ó mos, kel-la ka mintira, ba informa, ma bu sta mal informadu, Jair. Dja bo, dja kel-li ka é nhos mal. Kes inpreza li ka foi privatizadu, Jair. Kes inprezas ki N fla-u li ka ka foi totalmenti privatizadu ô parsial i privatizadu. Kenha ki ten, kenha ki ten maioria na CV Telecom? Ken ki é, ken ki é donu di Kabu Verdi Interilhas? Dexa di konta mintira, N ta blokiau. Mi ka, ali, ali mintira ka ta izisti, ah. Na nha live ka ten mintira. Ô bu ba informa di midjor bu ben. Pamodi bu sta mal informadu. Ali kel kuza. Nton kuzê ki ta kontise? Nton, na kes, na kes empréstimus ki nos nu ta faze na, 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 na Banku Mundial ô kes, kes, kes konkursus ki nu ta ganha pa ladu fóra, bu sta ntende? I nton ta ben ku pesoas ki ta ben pa tras undi oportunidadis ta fika sénpri pa es. I na maioria di vezis é mesmu kabuverdianus pulítikus ki é donus di kes inpresa. Nhos ta toji? Ki nada ka ta ka ta sai ka ta sai na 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 klaru. I nos nu kabuverdianus ku kondisons ki ki ta ku kondisons i i puder di finanseru pa invisti na país, bu sta ntende, ta kaba pa fika pa tras. Ami N ka kontra pa nu dizenvolve Kabu Verdi ku inprezas stranjeru ki ten dinheru, ku ku stranjerus ki ten teknolojia, ki ten konhisimentu, ki ta djuda-nu dizenvolve país. Mas, ami tanbe N ta atxa ma na sertu pontu, kabuverdianus ten ki ten oportunidadi di invisti. Pô, ten monti kabuverdianus ki ta kre invisti, pur izenplu, na diferenti arias, na diferenti setor dentu Kabu Verdi ki ta blokiadu. ki ka ta dadu oportunidadi i dja nu odja-l, dja nu tistimunha-l txeu bês, nada ka ta ba pa frenti. Nhos ta odja? Kel-li é kes kuzas ki ten ki kaba. Ku Kabu Verdi, ku Kabu Verdi para todos, ta ben ten kes tipu di oportunidadi li sima Francisco Carvalho fla. Ta ben ten un banku mesmu ki é pa finansia, sa ntende? Pretendentis Sa ntende? Investidores ki sa ta pensa na invisti na Kabu Verdi, ki bu ta entra ku un sertu persentajen di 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 bu parti i banku ta finansiau. Nton esi prujetu é viavel, é kuzê, bu sa ntende? Bu ta ser finansiadu. Pamodi realmenti Kabu Verdi é di nos, é nos ki ten ki tra proveitu del. Nu ta fika ta odja resorts di tudu tipu, nu ta fika ta odja investimentus di tudu tipu dentu nos país. Bu sa ntende? I ta ba pa frenti i nos nu sa ta ser, nu sa ta dexadu pa tras. Kel únika kuzas ki ten ki muda dentu Kabu Verdi, gentis. Eu uni na kel momentu li. Mas un kuza ki N ta faze li, imajina, nu ten un majistradu, gentis, nu ten un majistradu ki ben di Brazil, ki sta dentu di Universidadi di Kabu Verdi, pur izénplu, ta kontrola tudu kuza. Ta kontrola tudu kuza. Nen ka sa, nen ka sa ta ilabora mutu na, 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 na kes, na kes privatizasons di kes patrimónius di Stadu li nau. Pamodi otus mesmu é, é disnesisáriu. N ta atxa ma, ma nu tinha tudu kondisons, ma nu ten kuadru sufisienti, bu sa ntende, ke pa, ke pa lidera kes inprezas li undi i, i Stadu ta konsigi ganha mas i faze mas pa país i povu. Mas, komu ten ganansias, ten korupson, é klaru, kel ki sta na puder i objetivu é senpri tenta privatiza i invisti pa tras, pa dinheru kai tudu na ses bolsu, toma un parti di inpreza, bu sa ntende, i ten ason la dentu, bu sa ntende, pa ses ganhu, pa ses ganhu i pesoal. Kela N dexau pa fala bo, bo ki sabe, bu sabe midjor ki mi, kela N fala mas di mil bes, bo nada bu ka sabe, ma bu é aroganti, mos. Bu é arrogante, bo nada bu ka sabe. Bu é pateta ki sta na nha live, mos. Fika li bu prende, ka N fla-u pa bu prende. Bo ta ntende algun kuza? Si bu ta ntendeba, bu ka ta faze kel tipu di kumentáriu la. I nton kuzê ki ta kontise? Imajina, anos nu ten monti kabuverdianus, sa ntende, ki dadu bolsa, ki studa na stranjeru, pur izénplu. Ki é pesoas inteligenti, adivogadus i i kabuverdianus di direitu, ku konhisimentu i majistradus i konpitenti, bu sa ntende? Ki sabe, ki ten konhisimentu pa faze tudu kes tipus di kuzas li. Pa lidera, pa lidera nos universidadi, pa sa ta da pesoas i aula i i pa sa ta, pa sa ta, pa sa ta, mo ki N ta fla, pa sa ta forma kabuverdianus. Nu manda buska la Brazil. Nu manda buska la Brazil un majistradu. Nhos spera li, nhos odja. Nhos vê kuzê ki nu faze. MPD manda buska la Brazil un majistradu. Nhos vê kuzê ki kontise. Nhos vê kenha ki MPD manda buska la Brazil ki ben poi frenti. Frenti di universidadi e undi omi oji en dia tene asesu a tribunais, a tudu kuza dentu Kabu Verdi. Nhos é kel omi li ke? Gentis, ami nhos ka ta faze invistigason ki N ta faze, nhos ka sta na kel nivel li. Mi N ka sa ben risponde nhos. Nhos é mal informadu. Kalker kuza sobri kalker kuza dentu di Kabu Verdi é rikórdi públiku. É kiston di di bu informa, bu prende. Ami bu ka ta distraí-m nau, mos. Ami é priparadu, mos. Bo nada bu ka sabe. Dexa perde bu tempu. Kel é notísia di Globo, ok? É notísia di Globo. Nhos odja só. Nhos odja kuzê ki sta ta pasa dentu Kabu Verdi. I nhos odja kenha ki es tene ta lidera tudu kel kel ária li. Punido com aposentadoria de 28 mil reais. O juiz Juracy José da Silva foi condenado pelo Tribunal de Justiça do Estado por ter cometido irregularidades, mas vai continuar recebendo o salário sem trabalhar. A punição foi a aposentadoria compulsória. Lembrando que essa aposentadoria de 28 mil reais é vitalícia pelo resto da vida. O juiz disse ao jornal A Gazeta que vai recorrer ao Tribunal de Justiça e também ao Conselho Nacional de Justiça. Ele alega ter sido vítima de preconceito por causa de um tratamento psiquiátrico e do uso diário de medicamentos. Ok. Gentis. E nhos odja kel juiz li kenha ka? Juiz li na Brazil, na Tribunal di Justisa di Spiritu Santu, e apura sanidadi mental, sa ntende? Undi e foi akuzadu di frodi, ke pe toma kel kel dinheru, ke pe toma kel dinheru. Nton Tribunal di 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 Spiritu Santu na Brazil, e nhos odja kuza notisia di Globo. Notísia sai pa Brasil interu, txiga até a nível até a nível governamental na Brasil, dentu di tudu kau. Nton, purtantu, kel juiz li e kumete tudu tipu di korupson na Brasil. Mesmu es staba infiltradu dentu kamaras munisipais ta kumete korupson. Ami N ten gana pergunta Ulisses i Olavo i nos tribunais undi ki nhos parse ku kel Juraciu li. Ki Juraciu sta dentu di Kabu Verdi, ok? Pa tudu ladu dentu di nos universidadi ta da aula. Mesmu ku omi mas puderozu ki nu ten gosi li dentu di Kabu Verdi a nivel universitariu, a nivel di di kontrola tudu zona, é kel omi li, é kel Juraciu li. E sabendu ki nos, mesmu guvernu di Kabu Verdi, anos nu invisti na munti jovens, anos nu invisti na munti munti kabuverdianus super konpitenti. ki pode dizenpenha kel funsons li. N ka sabe nen kantu ki nu sa ta paga kel omi li. N ten gana sabe kantu ki nu sa ta paga kel omi li pa dizenpenha kel funsons li dentu di dentu di nos universidadi na pontu mesmu di sa ta xinta ku majistradus pa sa ta pa sa ta da toki pa sa ta mexe na na lei pa sa faze kel-li pa sa faze kel-la sabendu ki el é forma na Brazil i nos tudu nos forma di justisa é viradu a Purtugal. Pa Purtugal. Ami N ka sa ntende kel-li kuza ki Ulisses ten ki ben splika. Ana Júlia, ami N ka spesialista na nada. Ami, pur izénplu, N ta panha kes tipu di kuzas li. Mi N ka pulítiku, mi N ka spesialista, mi N ka nada nau. I nunka N fla ma mi é nau. Mi N ka jurista, ami N ka majistradu, ami N ka ministru, ami N ka nada nau. Sima bu sta responde Ana Júlia, ami N ka nada, ami é un kabuverdianu atensiozu i bu sta ntende? Ku abilidadi tanbe, un sertu abilidadi di panha kes tipu di kuzas li pa N traze pa kabuverdianu moda bo fika ta sabe. Di serteza ki bu ka sabia di kel informason li, ma gosi dja bu fika ta sabe Ana Júlia. Ok? Fika li bu ta prendi, bu ta prendi, bu ta obi, bu ta informa, bu ta prendi i tanbe bu ta kontinua iritadu. Pamodi bu é un di kes ki mi N ta irita. E mi N ka sebe ken, N ka konxe-u, ami bu ka ta irita-m na ninhun mumentu, ma abo N ta kontinua ta irita-u. Pruveita bu toma un aspirina la di dor di kabesa, bu sa ntende? Bu xinti midjor, bu fika dretu, ok? Ta rendeu midjor. Nton kuzê ki ta fladu? I nton kuzê ki N ta fla nhos? Pamodi ki nu ka ta panha un kabuverdianus di kes ki nu manda formason, di kes di kuadru, di grandi kualidadi, bu sa ntende? Pa nu sta ta da kel puzison li, ki nu ten ki ta manda buska un arguidu, un kriminozu. la Brazil pa nu sa ta traze ki sta dentu nos universidadi, dentu nos sistema di justisa ta labi labi. Bu sa ntende? É gravi. Keli tipu nu sa ta disvaloriza kes ki é di nos. Ken fla nhos, ami N ka kontra pa nada ki ki ta dizenvolve nos país, ma ten algu ki ten ki ta ser abordadu, ten kuzas ki ten ki ta, bu sa ntende, ki ten ki ta ser faladu, ki ten ki ta ser korijidu. Bu sa ten? Ten ki ta ser si. Por izénplu, na kel situason li, ami N ta atxa ma ma divia ser diferenti. Nton, undi tudu nos nos kabuverdianus di ki forma ki ba Purtugal, ki ba ki bai pa otu ladu, ki ki pasa anus i ta ta studa, mesmu kes ki guvernu invisti na es, ki guvernu da bolsa, ki bai ki ba studa, dinherus ki nu gasta ku es, é pa kuzê ki nu manda-s? É pa es ben xinta na kaza? Nau, é pa nu uza-s, é pa nu da-s trabadju. I di serteza ki ten txeu ki é kualifikadu, bu ntende, pa dizenpenha kes trabadju li. Nau, nu ka ta blokia nada, nu ta dexa li Agustu Andrade. Ten kes ki N ka ta blokia, pamodi ten kes ki N ta krê pa fika gritadu sénpri, pa ka durmi noti, pa sunha ku mi, pa kes tipus di kuzas li. É ka tudu ki N ta blokia, nau. Dexa-s li. N ta krê pa es fika li. Nhos sa ta. Nton, purtantu, gentis. Oji N sa ta dexa ti li, ma N sa ben avansa ku mas dos informason li. I N kre tanbe i aviza pesoal ki sta na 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 Mindelo, na Son Visenti i Santu Anton, ma Francisco Carvalho oji ten kel intervenson a partir di 17 oras na Mindelo, ke pa nhos aderi ao masimu, pamodi Son Visenti na kel mumentu li ten txeu kuzas pa fala. Son Visenti é un ilha disgovernadu pa kapasidadi ki ten, pa pesoas intelektuais ki ten, pa kondisons ki ilha ten, kualidadis di traze turismu. i grandi karnaval, festival i mesmu kaverdianus intilijenti. Nu odja dipos di kel tenporal ki faze li, ki é tenporal Erin, undi guvernu non so rasebe ajuda di varius di varius paizis i fundasons pa tudu parti di mundu ki ta djuda paizis na kel situason la. Kabu Verdi, grasas a Deus, foi un di país, un di kes paizis ki djudadu i guvernu kaba pa faze tanbe mas un empréstimu di 10.5 milhon di dólas, si N ka sta inganu. Ma mesmu asin nu ka odja Son Visenti i ku un rikuperason asi rápidu. Nu ka odja, nu ka odja, nu ka odja i tipu vítimas di kel, di kel tenporal ali ta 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 ser tratadu di forma kuretu, ta ivakuadu di kes kazas di ki staba na rubera, na linha di txuba, na linha di txeia, i familias ki staba na prigu i mortis ki tivi. Nu odja un risposta lentu i un risposta inefetivu. Nton, purtantu, nhos na Son Visenti, gentis, nhos ten txeu pa nhos fla. Son Visenti na kel mumentu li é un ilha. krusial pa mudansa. Nhos odja la tudu es anus li, nhos foi nhos foi diskriminadu, nhos foi disgovernadu. Até diputada da nason, Mircea Delgado, ki é diputada di MPD, ki é partidu ki sta na puder, ki negleta povu di Son Visenti, ki negleta Son Visenti, na parlamentu difende Son Visenti. Diputada di, di propi partidu ki sta na puder. undi e iziji un midjor tratamentu a mindilensis i a ilha. Nhos odja, e foi afastadu pamodi e riklama pamodi e difende se ilha. Nton, na kel mumentu li, nhos é krusial pa mudansa. Nhos ten ki ta vota na mudansa, pamodi dja nhos é ma ku MPD dja, mas Son Visenti ta kontinua. Kada bês más ta piora. I Son Visenti é kel ilha, sima sénpri N ta fla, ki é krusial pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. É un ilha ku kabuverdianus muitu intilijenti, é un ilhas ki ten tudu kondisons pa kriadu infraestruturas i pa tudu kuza da sértu la. Pa gens di Son Visenti ka sa ta sai di Son Visenti pa ben pa praia, pa sa ta ba pa Sal, pa sa ta ba pa otu ilha en masa pa sa ta ba trabadja. Undi ta kriadu mesmu kondisons dentu di Son Visenti ki bu ka ten ki ta sai di bu ilha pa bu sa ta di li pa bu sa ta da la. Nhos soluson é mudansa. Nhos ba panha kes intervensons di Mircia Delgado na parlamentu, nhos odja tudu kuza ki el fala la. E é un joven ku txeu konhisimentu, un joven mesmu ki luta pa Son Visenti, ki fala pa Son Visenti. É pur isu na kel momentu li el fika fora di lista, bu sta ntende? MPD diskarta-l. Pamodi e fala verdadi. Nhu sabe ma na MPD bu ta ka fala kalker kuzinha di verdadi es ta afastau. Inda pur sima torna mudjer. MPD é partidu ki ka gosta di mudjer. Ten izenplus disu. Nhos é so kantu es faze rinovason di ministrus ki es manda buska Eurico Monteiro, ki es manda buska i korenti i ki es manda buska ministru di saúdi. Foi 3 mudjer ministrus ki foi ki foi diskartadu. Nhos sa ta odja? E nton São Vicente é muito importanti, Santo Anton. Nhos odja aeroportu ki prometidu na Santo Anton, pa monti na dja sta dja na, na promesa rafogadu. Aeroportu internasional, nhos odja Ulisses fala klaru na parlamentu. Ta fala di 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 portu di peskas, di portu di barku, ki dja ten ki dja nu sta na 10 anu ta bai, nu ka odja nen nen un kaboku, un pedra ta lansadu. Projetus ki dja nu sabe ma nunka mas ma ka sa ta ben ser ma ka sa ta ben ser realizadu. Nhos odja ti strada a dias es ba tenta inogora sen strada sta prontu. Undi povu es da konta ma povu sa ta manifesta es para es ka ba mas. Nhos sa ta odja? MPD é un partidu ki ki sa ta desgoverna Kabu Verdi na totalidadi y kes ilhas li ki foi afetadu pa desgovernason total di MPD, nhos ka ten otu soluson di ki vota na mudansa. É mesmu muitu inpurtanti pa Kabu Verdi sta nun pontu di risgati. Na kel mumentu li, nos foku é risgata Kabu Verdi. É ka ben kai na konbersus di fanátikus i fanátikas sima kel Ana Júlia li, ki ia fika li so na disparati sima kel otu gaja kenha, Xandas. Nhos ba sigi-s, minis. Pájina go debe ser falsu go, N ka sabe. Kel otu gaja kenha? Ya, kel otu gaju li, sin sin, Martínez, N ka ta konsigi lé se primeru nómi. Se primeru nómi debe ser úngaru. N ka ta konsigi lé. I sa ke kes pesoas li, fanátikus di partidus, militantis ku pájina falsu, bu sa ntende, ki ki sa ta tenta, bu sa ntende, ben ingana povu, ki nen rostu ka ta da. Nhos fla-s pa es entra pa es faze un live pa es fla nhos ma MPD sa ta faze bon trabadju. Nhos fla-s pa es entra pa es faze un diretu. Pa es ben fala li di guvernason di di MPD. Ta da-s vergonha, pamodi es ka ta da rostu. Es ka ten korajen mesmu di ben fala. Kel-li é pesoas ki sa ta dipende di taxu. É pesoas ki ten algu a ver ku algun kuza. Nton, purtantu, é klaru, es ta difende. Nhos sa ta odja? Kel-li é kaverdianus ki sa ta pensa na es, non na país i nen na povu, nen na ses netu es ka sa ta pensa. Es é tantu iguista ki nen na ses fidju es ka sa ta pensa, si es ten. Kel é pesoas dizumanu. Nhos kre ma es ten pájina falsu, nen rostu es ka ta da. Es ta kumenta so ku pájina falsu. I mi, komu dja N odja li ma ten kumentáriu, bu sa ntende? Nton, purtantu, es é pesoas vivu. N sabe ma N ta irita-s se spiritu. Bu sa ntende? Nton, purtantu, N ta dexa-s li pa es sufri. Pur isu ki N ka ta blokia-s. Pamodi es es sta en sofrimentu, N ta dexa-s li pa es sufri. Pamodi gentis, ami é ka runhu go, ma kes minis la di vez en kuandu N ten ki dexa-s li pa es sufri. I kel Ana Júlia li di mumentu, es sta ta sufri. Kel otu gaju sta ta sufri, kel otu António sta ta sufri, es monti ki sta ta sufri. É pur isu ki es ta rizolta a insultu i amiasas, é pamodi sofrimentu. Mas tanbê pesoas ki ta ki ta ki ta suporta algu du tipu ka merese nada más, nada ménus di ki sofrimentu. Bu sta te? Es ka merese nada más, nada ménus di ki sofrimentu. I Martínez, un abrasu. Bon gentis, nha últimu tópiku di oji Pamodi Francisco Carvalho ta entra na un diretu y di li pa aproximadamenti un ora kualker koiza, diretamenti di Mindelo Son Vicente undi e sa ta anunsia kel lista pa Son Vicente y dipos e ta sigi pa Santo Antão undi tanbe ta ba ten mas un enkontru la y na Santo Antão ku nos irmons di Santo Antão y nhos aderi en masima pamodi li é un movimentu Cabo Verde para todos. É un movimentu ki tudu kabuverdianu sa ta ben benefisia del. É úniku soluson na kel mumentu li pa Kabu Verdi é Francisco Carvalho, PAICV, Movimentu Kabu Verdi para Todos. MPD sta la 10 anu, ka konsigi faze nada, ka ten un obra di referensia. Ka konsigi midjora Kabu Verdi na ninhun setor. Nen kel kresimentu falsu ki es tentadu, ki es ten stadu ta promove, ki é falsu, pamodi kalker kresimentu ki ka ta rifleti na vida di família, ki ka ta rifleti na povu, na país, é kresimentu falsu. É kresimentu ki ta orijina di saída en masa di jovens di kabuverdianus pa un vida midjor na stranjeru, ki imigra. Ulisses sabe kela, Olavo sabe di kela, tudu algen, tudu kabuverdianu pratikamenti sabe kela. Sa ten? António, manera men. Ta spera ki bu sta dretu, mano. Un grandi abrasu. E nton, gentis, momentu é gosi. Kel é momentu ki kabuverdianus ka pode disperdisa. I kau klaru ka meste kanderu, gentis. Dja nhos odja ma pa tudu kau ki Francisco bai, povu sta ku Francisco. Povu sta ku Francisco, kela sta klaru. Mpd, uniku forma pa es ganha kel ileison li é pa es furta. Di otu forma ka izisti. Nen ku kes taxu ki es sa ta da, dinheru ki es sa ta da, militantis i dijitais ki es sa ta kria i pesoas ki es tene na redi sosial ta insulta algen, nen di kel forma la es ka ta ganha. Nhos pode ten serteza. Ses derota sta klaru. É so kiston di kontrola tudu meza pa tudu ladu, pa tudu diaspora, prinsipalmenti na sidadi di Brockton, undi na pasadu dja tivi akuzasons i alguns provas di korupson na meza pa parti di mpd. É pur isu ki nhos odja-s ta tenta mete pesoas ki ka ten karáter, pesoas ki é bandidus, ki é no kazu di Michael Lobo, bu sta ntende? Ki é un ki é un kaverdianu magogu, ki é un kaverdianu ki ta anda sénpri ku stúsia, ku truki, ki ka nporta mo ki el ganha país, ki é anti ki é anti dimokrasia, bu sta ntende? I afasta-s di méza fépu pa ka faze parti di kre. Ten ki ten un markason serada. na mezas pa tudu parti. Nhos pode odja na Purtugal, pur izénplu, undi es fika ta faze risensiamentu pesoal, ka ta anúnsia na zóna ki óra i ki dia. Si anúnsia, ta bai más sédu, ta bai más tardi, ta korta óra, ka ta dexa kabuverdianu risensia. Nton, purtantu, déntu di praia, anda pa li, tenta kunpra konsiénsia di povu, da dinheru, faze kel-li sima nhos evidensiadu, nhos odja Beta faze-l na pasadu, nhos odja Isa Costa ta faze-l resentimenti, nhos odja, pur izénplu, kuzê ki sa ta pasa déntu Varzi i na txeu otu zónas ki sa ta da dinheru, sima onti es ba Son Pedru, es ka tinha ningen pabia Son Pedru sa blokiadu, Son Pedru sa blokiadu, es bai la, es ka konsigi faze nada la, es fika la so ku kes diputadu ki bai ku batukaderas i nu tinha nu tinha zóna blokiadu onti. Nton ki nhos pode odja li sin sin kel é la Son Pedro onti. I mo ke nomi kel minina ki sta li ta kumenta? Ana Júlia, oi li. Ana Júlia, oi. Kel é nhos la Son Pedro onti. Oi li, é nhos, nhos ku nhos batukadeira, ku RTC ki dja nhos kunpra. Bu ntende? Es ka tinha ningen. Es bai es ku RTC, RTC gosi di, di MPD. RTC é uma vergonha. RTC sinseramenti RTC anhos nhos perdi tudu kredibilidadi nhos ka manti nhos moral nhos dexa ser intimidadu pa mpd undi notisia dja fika mpd tudu ora ma so ku mintira ku inda pur sima. Ami N ka sai mo ki nhos sa ta konsigi durmi noti o ki nhos ba kaza. Sabendu ki nhos ta en prol, ta da notisia en prol di mpd, ku estratéjias di mintira, di ngana kabuverdianu na kaza, sabendu, po, nhos é pesoas konsienti, nhos é pesoas intilijenti, mi N konxe nhos. Anhos é ka kalker algen ki sta la nau. Nhos ten tudu konhisimentu di tudu kuza ki sa ta pasa dentu Kabu Verdi. Inda nhos ten koraji di bai na notisia pa nhos sa ta pasa kes mensajens li pa kabuverdianus? Sima dias nu odja Ulisses ta fla ivakuason taxa zeru. Mas o ki nu bai na realidadi nu ta odja asosiasons ta manxi ta ivakua ta ivakua. Kabuverdianus pa Senegal, pa otus paízis pa ba faze tratamentu. Nhos sa ta odja? Afinal, Ami N ka ta ntende. Inda pa nhos sa ta kontinua ta da kes notísia li pa kabuverdianus, en vez di nhos finka pé, nhos fla si, no para, sta eradu. Nhos odja li na vos di primeru ministru, nhos obi. Reduziu a zero as taxas de evacuação para o exterior. Reduziu a zero as taxas de evacuação para o exterior. Reduziu a zero as taxas de evacuação para o exterior. Na língua di povo. Praticamente kuzê ki Ulisses fla nhos é ma tudu kabuverdianus ki mo no kazu di Dário, por exemplo, sa ntende? Ma foi evakuadu, sabendu ki Zé Luís dja sta na kuazi 100 kabuverdianu, so Zé Luís, evakuadu pa Senegal, pa stranjeru pa faze tratamentu. Sabendu ki César Gomes, nos ativista di São Vicente, un grandi abrasu pa César, tene se irmon na kel mumentu li na ospital pa evakua pa Senegal. Sabendu ki más ativistas y asosiasons na kel mumentu li ki nos primeru ministru sa ta fla ivakuason sa riduzidu pa taxa zeru pa ser ivakuadu. Bu ten un primeru ministru ki ta ben li sin ta ben fla publikamenti na parlamentu Kontinuadamenti ta konta kabuverdianu mintira i na panha RTC dja poi di se ladu ta konta mintira nau ma ma tudu kuza ma sta kanpion inda bu ta atxa go kabuverdianus inda ta suporta kel mintira li sabendu ki otus ten familia na kel situason li ma mesmu asin pur fanatismu ta suporta kuze ki Ulisses sa ta fla sinseramenti e uma vergonha nhos ka ten vergonha. Nhos ka ten piedadi nen di nhos família, nen di nhos prósimus. Tudu nhos ki ta kolabora ku isu, anhos é mau kabuverdianus, nhos é iguista, pamodi nhos sabe dretu kuzê ki ta pasa dentu Kabu Verdi, mas nhos ta kontinua ta suporta desgovernason pur fanatismu, pur ganánsia. É kel-li ki N ta pâpia, ki ta tene nhos ka ta durmi noti. Valdano, un grandi abrasu. Pamodi ki N ben li, nhos sabe ma tudu kuza ki N sa ta fala li é verdadi, non sô ku próva i kóntra próva. Pa bu argumenta, bu ten ki ser dodu. Algen ki ta argumenta kóntra kóntra fatus é algen dodu. Izatamenti, Amadeu Dias. Nhos ta diskulpa-m, é algen segu i ignoranti. Ka ta dexa di ser nada más, nada ménus. É mesmu lamentável. Bon, gentis, nton pa oji é tudu. Ka nhos skese más un bês, Francisco Carvalho sta na sidadi di Mindelu, nos paraízu, nos morabeza i nos grandi Mindelu. Até N tene sodadi, N tene gana bai, N tene gana ba. Ba da un voltinha pa la. É klaru ki já já N ten ki ta bai. N tene sodadi di kes tokatina, N tene sodadi di lajinha, tanbe N tene sodadi di kel futibol di salon, N tene sodadi di nhas amigus di Mindelu, nhas irmons di Mindelu. I nhos sabe ma mi é dodu na nhos. Nton, purtantu, oji, a partir di seti óra, ka nhos skese ma Francisco Carvalho sta la pa faze anúnsiu di lista di São Vicente. Nton, purtantu, nhos bai la, nhos fika atentu, nu sta tudu djuntu. I Santu Antão manhan tanbe. Dipôs di São Vicente, Francisco Carvalho ta bai pa la, é más un enkontru, é más un ilha ki mpd brinka ku el, ki faze promesas i más promesas, i rafoga promesas, i traze más promesas novu di mintiras ki dja nu sabe ma nada ka sa ta ben fazedu. Tanbe, nhos ben la é masa, nhos djunta ku Francisco, nhos djunta ku PICV, nu resgata Kabu Verdi, nu resgata Santu Antão, nu resgata Maio, tanbe ki é más un ilha diskriminadu, i kuidadu ku skada pa ka kai, es é ka dodu ba kel skada, mi ka. E, e tanbe e San Nicolau, imajina. Un grandi abrasu la pa nha, pa nha manu e Nilton, ki é presidenti di Câmara di Ribera Grandi. E susesu la, kontinua ta faze grandi trabadju la, kontinua ta mobiliza pesoas tanbe, ki é pa djuda resgata Kabu Verdi, pa vota PAICV, Francisco Carvalho, projetu Kabu Verdi para Todos, missão resgata Kabu Verdi. E dia 17, oji nu sta pratikamenti un mes di ileison legislativa, dia 17, N ka ten dúvidas ma nu ta ganha, i non só ma nu ta ganha, ma nu ta ganha ku grandi númeru di votus. Úniku kuza ki N ta apela a PAICV. É pa trena pesoas ki sa ta trabadja na mesa, pa trena pesoas ki sa ta trabadja na mesa, pa ten konhisimentu di kuzê ki sa ta ba pasa la, ki si ten kualker ilegalidadi sima na pasadu es faze, ki é pa sta atentu. Sabe ki é pa ka dexa. Nha sabe pesoas ta meste ten ki kriadu estratéjias di tene sanduíche, di tene di tene agu, di tene sumu. Si un ba mixa pa kel otu aguenta, pasa más dos la pa aguenta. Sa ntende? Pamodi ten pesoas tanbe ki na dia di votu na mesa es pode ta bende alma. Tudu kudadu é poku. Nu ka pode tene ningen na mesa na mesa ki nu ka sabe dretu é kenha, ki é kel algen di karáter. di kredibilidadi ki kel algen ki sa ta pasa pa ninhun difikuldadi finanseira pa ka sa ta bende oh no mi sta na mesa tal na tal kau si bu dan xis N ta dexa xis kuza pasa nau nu ten ki faze nu ten ki pasa un penti fina é ka pamodi diskonfiansa nau é pamodi é si ki ten ki ta ser pamodi nu sa ta bai kontra un partidu koruptu kontra un partidu ki sa ta faze di tudu pa kontinua ta disguverna Kabu Verdi non guverna. Kusta u ki kustar, sima nhos odja es ten stadu ta faze, kel ala radikal li di mpd ten ki kai dia 17 di Maiu. Po pa Kabu Verdi es ka ta sirbi. Nos vitória é sertu, é so kiston di nu sta atentu, ok, i foka na kuzas ki nu ten ki ta faze, ok. Viva Francisco Carvalho, viva paicv, viva Projeto Cabo Verde para Todos, viva Missão Possível Resgata Cabo Verde. Do resto pa nhos ki nta irita nhos espírito, pamodi nha espírito é claro é mutu mas forti ki di nhos, pamodi é nhos ki ta ben li, nha espírito é tão forti ki nta konsigi puxa nhos pa nhos ben li, ma pa nhos ben pa kuze? Pa nhos ben sufri, pa nhos ben irita, mas irita. Ka ku salbaxaria nau, irita ku verdadis ki N ta fala, ki ka ta kai nhos sabi, ki nhos ta perde sonu ku el, ki ta da nhos dor di kabesa. N ta dizeja nhos gó, uniku kuza ki N ta dizeja é pa nhos ka more, pa morti N ka sta dizeja ningen. Sa ntende? Mas nhos ben nas kalma, pa mi N ka nhos inimigu. Ate kel ki N sa ta faze li gó, na kel momentu li, ta ben sirbi pa nhos, pa nhos familia ki ka ten kondisons, un tratamentu dignu, ki ka ten asesu a un kaza dignu, ku kaza banhu, ku lus. ku agu, a un trabadju dignu pa e konstrui se familia, a un ospital ku kondisons pa nu ka sa ta faze ivakuasons pa mundu fora, pa nu pa nu tene jovens di kabuverdianus ka sa ta imigra atoa. Ami kel papel la ki N sa ta faze. Kargu pulitiku N ka ten, ami N ka pulitiku, N ka kre ser pulitiku. Ami é pulitiku di povu. Kel-la dja dura ki N dexa sabe ben klaru, mas komu nhos ta kre pasa otu narativa pa nhos ingana kabuverdianus, mas ku mi ka ta pasa pau. Nha vos é mas grandi ki di nhos i até mas altu, i N ten mas kredibilidadi di ki nhos, até mas sigidoris di ki nhos, mas pesoas loial a mi ki ta kridita na mi, ki ta da rostu di nhos ki ta ben ku pajina falsu pa tenta diskribiliza i asasina karater di kabuverdianus moda mi. So ki ku mi nhos ka ten xansi. Kela fika diklaradu ja a muitu tenpu. Ok? Nhos po kabesa na jelu, nhos aguenta i nhos pripara pa a partir di dia 17 pa nhos junta ku Francisco Carvalho i paicv nhos parabeniza tanbe ka nhos ranja gera po nhos é mutu violentu nhos é mutu konfuzentu ka nhos ranja gera o ki perdi nhos parabeniza nhos fla parabens anos é kaverdianu nu sta luta djuntu pa un kabu verdi midjor di un ladu o di otu é si ki debi ser un abrasu grandi mas un bes nta dexa li kel ultimu anunsiu a partir di 17 oras di kabu verdi 7 óra, sa ntende? Francisco Carvalho ta sta na diretu pa aprizenta lista pa São Vicente y pa aprizenta projetu Cabo Verde para Todos na nos ilha Morabeza, ilha de São Vicente. Un grandi abrasu diretamenti di Boston, Estados Unidos, Yuka Barros, pulítiku di povu. Un grandi abrasu. Deus ku nos.